ibu beruang dengan 3 baby cat. Tambah baby satu. cat. Lihat dulu, perhatikan yang warna abu-abunya. Ya, ya, menyatu. Umurnya baru 1 hari. Baby cat tutut lagi nenen. Baby cat tutururut. Baby cat tutururut. Baby cat. Enak cat tutururut. Ini si Abu, namanya siapa ya? Kak Betina? Entah, nggak tahu ya. Lanang optim. Betina Michan. Michan. Lanang. Kalau lanang Doraemon. Rambutnya hitam di atas ini. Ini satu lagi. Iya. Kembar. Nah, kupingnya merah nih. Aduh. Ini abu-abu kupingnya. Enggak. Iya ya, abu-abu ya. Mami. Halo Mami. Maminya udah galak di Halo record. Mami. Tangan dia. Halo Mami. Mami sayang. Mami. Mami beluang. Iya. Ini anak kucing kita baru lahiran semalam dalam kandang. Baru ketahuan tadi pagi. Anaknya 4 ya. Anaknya Dan dia nikah dengan ya, ini si Abu. Belum kita kasih nama ya. Ini si Putih. Ini tompel 1. dan tompel 2. Tompel Komen di 2. bawah ya namanya siapa-siapa saja. Kalau yang tompel 1 miring hitamnya. Kalau yang tompel 2 Tangan deh. swish. Baby cat tutururut. Baby cat tutururut. Oh ya, ini Tutururut. kita akan giveaway satu ini, yang ini, oke. Dan yang akan kita giveaway yang tompel 2 ini. Ya, dengan pertama giveaway-nya kita akan kasih sama Siti. Dan yang kedua kasih ke Tisha. Tisha yang abu-abu dan putih ini kita tidak kasih siapa-siapa. Kita untuk kita. Jadi kalian komen di bawah ya, yang abu-abu putih namanya siapa saja. Ada saran teman-teman yang mau kasih nama? Komen di Silakan bawah. komen di bawah. Jangan lupa subscribe, Putihan, like, and putihan, comment. Oke, ya kita saksikan si ibu, si Momi beluang lagi nenenin anaknya 4. Yang Anaknya daddy-nya, ini belum punya nama loh teman-teman. Siapa yang punya saran untuk nama anak beluang, silakan komen di bawah ya. Aman dedinya lagi sibuk, Mau lihat dedinya? lagi sibuk dengan mangga. Dedi, si Dedi. Malu-malu. Males dia, Bun. Sorry, pohon. Jangan rebut. Siap. Ini anak pertama ya. Baru pertama kali perdana melahirkan beluang tanpa bantuan siapapun. Kecuali kepala itu. Tanpa diketahui sama sekali, tahu-tahu Tidak pagi-pagi boleh. sudah lahir. Tidak nyangka loh anaknya 4. Banyak ya. Biasanya lahiran pertama Si 1. Mbak Dedi ngintipin 2, anak. 3. Bilang, Dek. Dedi ngintipin anak ya. Dedi. Dedi beluang. Mana Dedi beluang? Mami keluar. Salah, Momi.
Mami beluang. Tidak kuat dia Bun, tidak tahan. Makan dulu be apa Bun? Ya Bun Iya, makan. lapar ya. Yang mana makan be dulu. Kita mau jaga anaknya. Minum. Mami nak minum? Mau minum? Mau? Mau minum? Minum lah. Silakan diminum. Jangan deh. Galak dia tuh. Kurang seneng baik. Nah yang ini ngintip. Jadi pala hitam. Terus batang muda dikitnya mau juga itu. Mau minum? Yang muda. Di punggung muda. Ya ganti. Oh iya. Ah di sini tadi. Belum ya? Mati dia. Oh medis Bun. Sekarang mungkin yang. Ayo, dek, ini dikit dek. Maklum ya, kita dalam ruangan kurang pencahayaan, jadi kita pakai bantuan lampu. Lighting. Si ibu mulai penasaran dengan suara bergemetaran. Nah, kan, taruh dalam dek, taruh dalam sini dek. Biasa dalam sekali sambil makan dia. Nah, taruh. Ya, ibu Lapar menyusui ternyata. lapar. Ibu menyusuinya lagi lapar, teman-teman. Ya. Anaknya minum. Ya, silakan Bu, sambil makan dan menyusui ya, Bu. Nih, pala hitam. Aduh, Daddy. Nah, Lagi makan dulu. lagi apa, Daddy? Nungguin makan. Apa di belakang? Oh, pala isi kuning. Daddy. Daddy pala hitam. Ini tompel juga ya guys dulunya. Mau makan juga? Teddy cat, Teddy cat, Oke, ya, tolong ya teman-teman, silakan subscribe, jangan lupa di subscribe. Oh ya teman-teman, kalau like ya. yang ada subscribe-nya sama Siti dengan Tisha, itu yang nunggu 100 subscriber dulu baru diantarkan. Padahal sebulan lagi baru nak diantarin. Ya, Dedi kepo. Kepo ya anak. Kepoin anak Kepo ya, lu. Pak. Kepoin anak ya, Pak. Bagaimana, Pak? Perasaannya, Pak? Saya senang sekali. Aku tidak dimanja lagi katanya. Hei, kemakan jadi. Orang berperkosa Pak itu Bayu. Lapar ibu menyusuinya ya. Ibu menyusuinya lagi lapar. Lapar berat, Masya Allah. Masya Allah, laparnya Bu. Lapar kan ibu ya? Lapar ya Bu. Lah Masya setengah. Allah. Makan ya Bu, banyak-banyak Bu. Ini pala hitam. Jangan nih. Biarlah dulu. Nih, tidak boleh nganggu pala hitam. Ibu beruang lagi makan dan menyusui. Mommy beruang. Mommy beruang lagi nyusui ya. Lapar ya Bu. Nah dijawab anaknya. Nah, dikit lagi. Kanannya. Ya. Ceki. Makan. Habisin Pak. Habisin Bu. Biar anaknya kenyang nyusu Bu. Ayo Bu. Yang banyak makannya Bu. Ya. Habisin ya Bu. Lahap ibunya makan. Lapar ya Bu. Masya Allah. Habis itu Bun.
Sambil menyusui, sambil makan ya Bu, biar anaknya besar-besar ya Bu. Masya Allah. Lihat nih, tali pusatnya masih lengket ya teman-teman nih kan. Masih lengket ya teman-teman tali pusarnya si anak beluang ini. Dan empat-empatnya belum punya nama teman-teman. Silahkan bagi yang mau kasih nama boleh kasih saran ya untuk nama yang baik untuk si anak-anak beluang ini. Oke, sekian dulu. Dah.